Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Шэнэ жэлнай дүтэлжэ, Буряад ТВ субаг буряадайнгаа суута, бэлигтэй хүнүүдтэй уулзалгануудаар таанадаа баясуулһаар. Мүнөөдэр бидэ бүхы зондо мэдээжэ хоолойтой хүндэ ерээд байнабди. Энэмнай хэн гэбэл, Буряадаймнай эрхим хүтэлэгшэдэй нэгэн Баяр Цыцыков. Сайн байна, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшаднай. Амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай нютагайхид, хүндэтэ манай айлшаднай. Зай, Баяр, ямар гоё шэрээ бэлдээд, ямар һайхан гэр бүлэтэй мандаа угтажа байна гээшэбта даа. Тиигээд нэн түрүүн мандаа хуу танилсуулыт даа. Но, танилсуулъял даа. Энэ эгээ түрүүн минии наһанай нүхэрни, Арюна гэжэ нэрэтэй. Заяа бурхан. Хүбүүмни найдхажа байна. Минии наһанай нүхэрни Арюна, Мухар-Шэбэрэй аймагай Харгата гэжэ нютагтай. Минии һамган болоно, стилистээр хүдэлдэг. Элдэб янзын манай дуушадай концерт тоглолто, клип болоходо, хубсаһа юумэн хуу бэлдэжэ, зуража үгэдэг. Минии ехэ басаган Үүлэн гэжэ нэрэтэй, 16-тай. Хоёрдохи басагамни Арьяна, 14-тэй. Тэрэ гэнзэгэтэй хүбүүн Агван гэжэ нэрэтэй, тиигээд энэ одохомнай Тагар. Мэндэ. Сайн байна, Тагар. Тиигээд Арюнатаяа хэды ондо уулзажа, яагаад танилсажа, иимэ һайхан хуу үхибүүтэй болообта, хөөрөөд үгыт. Ну, үшөө оюутан байхадаа, 2005 ондо болоно танилсаабди, 2008 ондо гэр бүлэ зохёоһобди. Августын 8-да, 2008 ондо, 08.08.08 гээд зохёоһобди. Тиигээд иимэ дүрбэн үхибүүтэй болоһобди. Дээрэмнай хоёр басагад байна, тиигээд хоёр хүбүүд. Мүнөөндэ ажаһуудагбди. Зай, хэнтнай юу хэдэг бэ, юугээр һонирходог бэ гээд хөөрөөд үгыт. Ладно. Ну, басагад даа. Сайн байна, би Үүлэн гэжэ нэрэтэйб. Би 29-дэхи гимназида һуранаб. 10-дахи класста, медицинскэ. Ансамбль песни и танца «Саран Туяа», хатарха. Дуратайш, хатарха дуратайш. А, гоё. Сайн байна, би Арьяна гэжэ нэрэтэйб, би 14-тэйб, би 29-дэхи гимнази һурадагби. Би 8-дахи классай һурадаг. Би хатарха дуратайб, би спортивно-танцевальный клуб «Вдохновение» һурагшаб. Ну, Арьянамнай Улаан-Үдын, Зүүн Сибириин зүгэй нэгэ спортивный бальный танцы ябадаг. Ну, олон шагналнуудтай, медальнуудтай ороо ябадаг. Так. Ну, говори, куда ходишь, что делаешь? Меня зовут Агван, мне 7 лет, я учусь во втором классе. Что любишь делать? Чем ты занимаешься, расскажи, сына. Плаванием. Ещё чем? Тхэквондо. Ещё чем? Танцами. Хотя я не хочу на танцы. Сёстры заставили. Ну, у нас тоже медали по танцам есть, по тхэквондо тоже. Ага. Ну, стараемся ходить. Хуу хатарша. Ну, хуу хатарша, ага. Үхибүүдтэй. Ну. Зай. Ну, тэдэнэмнай пока Тагар сэсэрлигтэ ябадаг. 4-тэй. Ну, манай гэрэймнай жаахан ноён. Зай, Арюнамнай иимэ баһа һонин мэргэжэл яагаад шэлэжэ абаабта, тэрээн тухай хөөрөөд үгыт. Би баһа наһанһаа дуулаха дуратай байгааб. Тиигээд тиижэ жааханһаа буряад хэлэеэ тиигээд үзэжэ байгааб, но эжы абатайгаа машина соо ябаад, дуу дуулаад, ну, городто би томо болонхойб. Тиигээд городто буряад хэлэ ехээр хүн мэдэдэг үгы байгаа. Тиимэ даа. Ну, тиигээд эжы абамнай буряад хэлэеэ тиижэ, ну, томо болообди буряад хэлэеэ мэдэжэ. Дуу дуулаад, тиигээд томо болоходоо би һанааб, дуушан болохоб гэжэ. Тиигээд орооб дуушанда, ну, дуушан болоогүйб, но үзэдэг байгааб үхибүүдые. Но тиигээд үхибүүдтэ дуу заадаг байгааб, да. За, декреттэ гарахадаа ондоо юумэндэ һонирхожо эхилээб. Тиимэмнай стилист болооб. Но тиигээд мүнөө үнгэрһэн Сэсэг Аюшеевагай концертдэ стилист байгааб. Лума Сунраповатай хүдэлөөб, Бэлигма Ринчинова, Сарюна Балижанимаева. Энэ тоглолто дээрэ үндөөд ябаһан энэ хубсаһаниинь хуу энэ танай хүсөөр иигэжэ бэелүүлэгдэнэ гээшэ гү? Тиимэ, тиимэ. Ямар гоё гээшэб даа. Зэ, хүнүүдээ һайхан болгожо хадаа ямар һайхан гоё ажалтай гээшэбта. Гансашье дуушадай бэшэ, намайгаа ямар юу үмдэхэбши, яахабши, юу абаха хэрэгтэйб гэжэ үхибүүдээ. Ну, ехэ тэрэмнай намда бэлэн лэ даа. Бидэ уже яадаггүй. Ямар хубсаһа хунар абаха гэжэ һанаандам ородоггүй, Арюна хуу мэдэхэ. Юун хэрэгтэйб гэжэ. Бэлэн үлгөөтэй байхадань ондоо. Тренинг гээд, мүнөөдэр хүдэлмэридөө ошоходоо, энээниие, энээниие гээд бэлдэдэг. За, гээд. Ямар аза талантаар хани нүхэрөө олоо гээшэбта. Зэ, тиигээд энэ 2025 онмнай ямар амжалтануудтай, ямар иимэ шухала үйлэ хэрэгүүдтэй үнгэрөө гээшэб? Но 25 жэлнай ехэ һонирхолтой жэл байгаа. Манда гэр бүлэдэ энэмнай хуу аниншалгаар эхилээ һэн. Январь сагһаа аниншалжа эхилээбди, юм, хайнаа ношообди түрүүн. Тиигээд һүүлдэ минии хоёрдохи дугаар минии эгэшэмни, ну, Зоя Голец гээд, тоже Очирова гээд, как раз онсо машинын интагай зуршан байна, Германида, хото, Германи гүрэндэ байдаг, тиигээд 20 гаран жэлээ тэндэ байдаг, тиигээд уряа һэн. Ерэгты, айлшалгты, 20 жэлэй туршада манай түрэлхиднай, эгэшэ аха дүүнэрнай, ну, эгэшэ аха дүүнэрнай ошоо һэн, хоёрдохи, гурбадахи дугаар манай хэншье байгаагүйбди. Тиигээд, ну, тиигээд ерэгты, ерэгты, 20 гаран жэлэй туршада дуудажал байгаа. Тиигээд, ну, ладно, мүнгэ салингаа бэлдээд, тиигээд тиишээ ошоо һэмди, аниншалжа эхилээ һэмди. Тиигээд үхибүүднай хадаа, улынамнай юһэдэхи классай ОГЭ тушаагаа, экзаменымдэ, тэрэнэй нажарта ехэ хүдэлмэри байгаа һэн, но һайнаар тушаагаа, бүхы 5,4 дээрэ мүнөө мүнгэн медальда орожо байна һургуулида. Үхибүүд, ну, үхибүүднай ехэ боложо байна. Тиигээд, ну, болохо юм болоол даа. Тиигээд, ну, һайн жэл байгаа, үнгэрөө. Тиигээд харин мүнөө бүхы байдалаймнай, Россиин гүрэнэймнай нэгэ, мүнөө нэгэ изменени гэжэ боложо байна даа, но тиигээд 26 жэлдэмнай тэрэ специальная военная операция дүүрэхэ гэжэ һананабди, хотя бы мүнөө 25 жэлнай хотя бы тэрэ болигдохо байна, яаха байна гэжэ хэлэжэ байна. Тиигээд, ну, тэрэ энэ һайн юумэн дуулгаха юм шэнги. Ну, һанана юм. Ну, бүхы энэ буряадаймнай һанаһан, энэ яаһан юумэниинь энэл байгаа ёһотой, энэ сэрэгэй тусхай ябуулгамнай дуулгаха гэжэ. Ну, тиигээд мүнөө жэлдэ, ну, ехэл, ну, һайн жэл байгаа гэжэ би осоогоо һананам. Тиигээд манай нэгэ үйлэ хэрэгүүднай, шэнэ жэлдэ табиһан түсэбүүднай бүтээ гэжэ би һананаб даа, ну, Арюнатай хараа һэмди. Ну, хэхэ юумэ хэхэбди гэжэ би һананаб. Тиигээд минии хүдэлмэрилшье тоже нэгэ олон хэмжээ ябуулганууд болоно. Тиигээд үнгэргэжэ байна. Тиигээд баһа ажал тухай хэлэхэдэтнай, баһа ажалдатнай ямар нэгэ һонин юумэн болоо гү мүнөө жэл, магад нэгэ түрүүшынхиеэ нэгэ хэмжээ ябуулгада хабаадажа туршаад? Ну, тиигээд бидэнэй, ну, хүтэлэгшэ болоно гээшэб, ну, ведущий гэжэ, 20 түрэ найр нааданууд, милангууд, арюулганууд юумэтэй, тиигээд хариншье гүрэнэй концерт юумэндэ, Илалтын үдэртэ тэндэ. Ну, тиигээд тэрэ гүрэмнай ехэ манай патриотизм гэжэ боложо байна даа, тиигээд ехэ олон, тэрэмнай би тон зүб гэжэ һананам, тэрэ залуушуулда мэдээжэ байна, ямар хүн юумэд байгаа, тиигээд мүнөө жэлдэ ехэ олон нэгэ патриотическое воспитание гэжэ байна, Год героев гээд байгаа һэн. Тиигээд ехэ олон тоглолтонууд болоо. Тиигээд минии һанахада, мүнөө жэлдэ тиигээд өөрөө уншанаш, бэлдэхэдээ тэрэ концерт тоглолтонууд ямар хүнүүд байгаа һэн намда, ну, минии ухаанда һанахада ехэ, ну, һайн байгаа, тиигээд үхибүүдтээ хэлэнэбди, мэдээжэ хүнүүд юм байгаа. Тиигээд тэрэ концертнүүд, памятнигууд тэрэ юумэшье нээгдэжэ байна. Ну, тиигээд залуу үхибүүдтэ, залуушуулда харуулжа байна. Тэрэ, ну, тон зүб гэжэ би һананам. Тиигээд мүнөө жэлдэ түрүүшынхиеэ бурятско-итальянская свадьба дүүргэжэ яагаа һэмди. Но хальмагууд, солонгоснууд байгаа һэн. Тиигээд мүнөө жэлдэ Италиһаа худанууд буужа ерээ һэн. Буряад орондо. Баһа итальян хэлэн дээрэ юумэ хэлээ гүт? Ну, тиигээд нэгэ buongiorno гээд. Мэдэхэгүй юумэ хэлээд. Амар мэндэ, здравствуйте, buongiorno гээд. Тиигээд ехэ байһан юм. Ой, гээшэ. Тиигээд минии һанахада, хуу булта энэ буряадаймнай зон ехэ һонирходог гэжэ би һанадагби. Тиигээд яагаад иимэ гоёхон хоолойтой болохо хэрэгтэй бэ гээшэб? Ну, тэрэмнай эжы баабайһаа болодог. Нютагһаа болодог. Ну, минии һанахада, минии хоолой минии абамни бүхы наһаараа эмшэн мэргэжэлтэй байгаа һэн. 40 гаран жэлэй туршада өөрынгөө нютагтаа уланай больницада терапевтээр хүдэлөө һэн. Тиигээд абамни дуулаха дуратай, тиигээд хоолойтой, залуу наһандаа ябахадаа тоже хүтэлэгшөөр хүдэлдэг һэн. Тэндэ хэлэдэг байгаа, микрофон юунгүй, тэндэ навес дээрэ шангаар нэргэхэш. Ну, тиигээд оюутан байхадаа дуулажа эхилээ һэм, һургуулиин сагта дуулажа хатаржа эхилээ һэм. Тиигээд ябаа ябахаар тэндэ, ну, һуранаш. Тоже тэндэ эгээ түрүүн постановка дыхания, голоса, звука, тэрэ гарана һэм, тиигээд багшанар шамдаа ерэнэ. Тиигээд ши өөрөө табижа байнаш. Тиигээд, ну, тэрэ өөрынгөө нэгэ юм һураха хэрэгтэй лэ даа, гансашни энэшни байгалиһаа бэшэ, аба эжыһээ, гор балай бэшэ, тэрэнээ һураха хэрэгтэй. Тэрээндэ. Тиигээд энэ шэнэ жэлээ угтахадаа өөрын энэ гэр бүлэдөө ямар бэ даа заншалнууд юумэтэй гүт, яагаад шэнэ жэлээ угтадаг гээшэбта? Тиигээд манай гэр бүлэ соогоо дүрбэн үхибүүбди. Минии дээрэмни гурбан эгэшэ, би одхон хүбүүн болоно. Тиигээд манай эгэшэнэртэйгээ тиигээд жэл бүхэн иигээд шэнэ жэлээ угтадагбди. Мүнөө жэлдэ ехэ эгэшэдэ, хоёрдохи жэл нүгөө эгэшэдэ, гурбадахи жэл нүгөө эгэшэдэ, намда. Тиигээд аба эжыдээ нэгэ жэл бултадаа ошодогбди. Тиигээд иимэ, ну, хуули гэжэ болохо гү, нэгэ ёһо заншал нэгэ манай гэр бүлын болоо һэн тэндэ. Тиигээд Тайна Санта гэжэ бии, тэрэнээ хуу яадагбди, гардагбди, тэрэ юм, хэндэ бэлэг юм үгэхэб гэжэ. Тиигээд гэр бүлөөрөө нэгэ хэндэ суглархадаа, ши тэрэниие буузаа бэлдэхэш, ши саладашаа бэлдэхэш, манай Арюна ото торт юумэ бэлдэдэгбди. Бэлдээд ерэдэгбди. Тиигээд, ну, бэлэгүүд юм даа. Тиигээд мүнөө жэлдэ аба эжыдээ угтахабди. Ну, тэндэмнай квартира соо байна. Тиигээд, ну, бултандаа тэндэ аша зээнэр суглараад, тиишээ бултадаа ошохобди. Үсөөн минии аба тоолоходо, 29 болобо даа манай булта. Ну, это, үхибүүд юм, үхибүүд юм, тиигээ, аха, 29 болонобди. Ну, аба эжымни ехэ баян гэжэ хэлэхэб, аша зээнэр, дүрбэн үхибүүдтэй, 13 аша зээнэртэй, гурбан гушанартай болоо һэн. Нээрээ ямар гоё ёһо заншал гээшэб. Тиигээд тэрэтнай иигээд дүхэригтэ, ну, дүхэригтэ иигээд ябажал байдаг иигээд. Мүнөө жэлдэ хэндэ угтахабди гээд, бэлдэгты тэрэниие, тэрэ юу наадахабди, юу дуулахабди гээд. Ну, манай гэр бүлэдэ бүхы булта дуулаха дуратай шуу. Ехэ хүтэлэгшэдшье. Хүтэлэгшэдшье, эгэшэмни тэрэ юм, вокалда юумэндэ ябадаг, уже 50 гараад дуулдам хүрбэ. Эндэ тэндэ тоглолтонууд дээрэ хабаадалсадаг лэ даа. Ямар гоё гээшэб. Танай амжалтаднай, ну, Арюунай хэлээ һаа, энэ Сэсэг Аюшееванай концерт ехэ гоё юумэ бэлдээбди гэжэ хөөрөө һэн, баһа үшөө ямар бэ даа хөөрөхөөр юумэн бии гү ажалайтнай талаар? Ажалаймнай талаар. Үгы, ехээр, би ехэнхиээр үхибүүдээрээ байнаб, но. Һургуулидань, кружоктонь, гэртээ ерээд, хубсаһа юумэн бэлдээд, амтатай юумэн бэлдээд, эдюулээд. Ну, бүхы гэр бүлын эд бараа юумэ, эд зөөри юумэ хуу Арюунан дээрэ. Намда даже телефон соомни һургуулиин сэсэрлигэй чатууд үгы. Арюунай на её плечах, ну, абаад ха, яаха, асарха, ну, би ажалдаа ошоод лэ яагаад ерээд тоже, ну, хамһалсадагбди, яагабди, ну, тиигээд Арюунай ехэ тоже иигээд хуу үхибүүдээ, дүрбэн үхибүүдээ хараад, хуу сэбэрнүүд, сэсэнүүд ябаха гэжэ, тэрэнь ехэ уялга. Эхэнэр хүнэй уялга гэжэ би һананаб. Тиигээд би танай түрүүшын уулзалга тухай һураа һэм, тиихэдэмни нэгэ богонихоноор хэлээд үгыт даа. Тэрээн тухай иигээд, яагаад энэтнай болоо һэм, үнгэрөө һэм гэжэ тодорхойгоор хөөрэжэ үгыт даа. Ну, бидэн оюутан байхадаа Арюуна дуушан дээрэ һурадаг байгаа, педагог по вокалу. Би Буряадай гүрэнэй ехэ дээдын һургуулида һурадаг байгааб. Тиигээд нэгэ хэмжээ ябуулга болоо һэн. «Молодёжь Баргузинской долины» гээд байгаа һэн нэгэ организаци тэндэмнай, ну, тэндэ тоже хабаадалсаһан би уже оюутан сагһаа, тиигээд «Мисс Баргузинской долины» гэжэ хэмжээ ябуулга болоо һэн. Арюун тиишээ ерээд, уже тиихэдээ өөрынгөө нүхэр басагандаа хамһалсаа һэн, тэрэ платье юумэ бэлдэхэ, нюур амынь шэрдэхэ юумэ хамһалсаа һэн, тэндэ тиигээд танилсаа һэмди. Ну, тиигээд танилсаад, миин жэл соо миин тиигээд байгаабди, тиигээд нэгэ жэл болоод, тиигээд уже һайнаар зугаалжа, дуугаржа эхилээ һэмди. Тиигээд 2000 онһоо, 2004 ондо танилсаабди, 2005 онһоо уже дружижэ эхилээ һэмди. Тиигээд та түрүүшынгээ хараад лэ нанжа һайшаагдаһан байгаа гү тэрэ сагта, али жэл болоод һайшаагдажа эхилээ гү? Ну, һайшаагдаа һэн. Ута нэгэ үгэтэй басан. Ну, тиигээд танилсаа даа, танилсаа, тиигээд һүүлдэ уже нэгэ эндэ элдэб мүрысөөнүүдтэ, найр нааданда хабаадалсаһан, хоюулаа дуулажа эхилээ һэмди, эндэ тэндэ ябаад лэ. Тиигээд зугаалжа, дуугаржа эхилээ һэмди, звонилсажа, бэшэлсэжэ, тиигээд алиханаар бэе бэеэ мэдэжэ, тиигээд гэр бүлэ болоо һэмди. А танай һанамжа ямар байгааб түрүүшынгээ Баяртай танилсахада? Һайшаагдаа даа. Бишье хараагүйб вообще тэндэ. Жаахан хүбүүн байгаа. Жаахан басаган. Мүн нүхэр басаганда туһалхаа ерээд, ну, тиигээд тиимэ юумэн болоол даа. Болохо юумэн болоол даа. Хойноһоонь һайханаар гээд яадаг байгаа гүт, хандажа, юун гэдэг, ородоор хэлэбэл, конфетно-букетный периоднай ямар байгааб? Конечно. Тиигээд до свидания юумэндэ ошоод. Ну, тиихэдэ оюутан саг, тиихэдэ нэгэ сотовый телефонгууд юумэн, мессенджер юумэн үгы байгаа, социальный сеть юумэ, юумэн үгы байгаа. Тиигээд уже стационарный телефоноор звонилсажа, нэгэ түрүүшын звонокнай хэдэн час, 2 час зугаалжа телефоноор байгаабди. Би тиихэдэ өөрынгөө нагасадаа байдаг байгааб, нагасамни: «Баяр, энэ хэнтэй 3 час хөөрэлдөөбши телефоноор, энэ ямар номероор?» А тиигээд би, ну, тиигээд нүхэр басагатай болоо гэжэ нэгэ тиижэ. Тиигээд гэр бүлөөрөө энэ сүлөө сагта сагаа яагаад үнгэргэхэ дуратайбта? Ну, тиигээд үхибүүдээрээ нэгэ, если город соо байгаа һаань, тэрэ этнографический музей соо, дэнэ тэрэ магазингуудаар, игровой центрнүүд соо ябаха. Ну, Нажартаа, Галуута нуурта, Байгал дээрэ ошохо. Тиигээд өөрынгөө нютагтаа ошодогбди олон. Энэ хүмнай ехэ. В Улюн же любишь ездить, да, сына? А? В Улюн поедешь ещё? А? Некогда. Энэмнай тиишээ олон ошоод, ну, тиигээд квартира соо байнабди, тэндэ мандын гэртэ байгаа, тэрэ газаа соогуур гүйгөөд, тэндэ уһан юумэ тэндэ урдадаг. Газаа соо тэндэ ехэ юун, Баяр дуратай байгаа л даа. Тиигээд гэртээ ерээд: «Улюн хочу, хэзээ ошохобди, хэзээ ошохобди? Бабе, деде хэзээ ошохобди, Улюн хочу», — гэжэ хэлэдэг лэ даа. Ну, тиигээд заатагүй нэгэ жэлдээ Нажартаа нютагаа ошохо дуратайбди. Тиигээд нэгэ 7-10 хоног соо тэндээ байдагбди. Ну, тиигээд Байгал дээрэ амараад, эндэ тэндэ, иишээ тиишээ ошохо тоже дуратайбди даа. Ну, нютагаа, обоонуудта мүргэжэ, юун, нажарай сагта Арюунайш нютагта ошодогбди. Ну. Иимэ болондоо хуу нэгэ уран зон болоно гээшэ, нэгэ юу юумэндэ, үхибүүдэйнгээ шиигээ нэгэ мүрысөө юумэндэ гээд хуу бултандаа хабаададаг гүт, нэгэ магад концертный номер табиха, нэгэ тиимэ юумэнүүдтэ? Сэсэрлигэһээ? Тиимэ? Ой, һургуулиһаа сэсэрлигтэ бүхы юумэндэ ошодогбди. Ну, тиигээд хэн хабаадажа, багшанар даа, тэрэ сэсэрлигэйшье, ямаршье багша хүнүүд мэдэхэ, бүлгэм юумэ дуулаха гэжэ. Тиигээд эгээ һүүлшын хэдэнэ Тагараймнай сэсэрлигэһээ День народного единства болоһон. Тэндэ хабаадалсаһамди. Ну, тиигээд бүхы народности, это яһатанууд харуулһан, узбек, азербайджан, казах, эвенкнүүд байгаа һэн. Тиигээд манай буряад яһатанай харуулаа һэмди. Ну, буряад дэгэлнүүдые үмдөөд гараа һэмди тэндэ, ямар бууза юумэшье, ну, кухня байгаа һэн. Тиигээд өөрынгөө буряадууд тухайгаа хөөрөө һэмди, энэмнай дуу дуулаа һэн. Дагар, ну-ка, песню спой. Давай вместе. «Чуулы һылы» споёшь? А, пока не будет он петь, дуулахагүй пока. Альхан яахана даа, хараагүй байһан даа. Ну. Тиигээд энэ буряад айлые харуулаабди гэжэ хэлэнэт, тиимэһээ иимэ асуудал: энэ буряад хэлые гээд үргэлжэлүүлжэ, сахижа гээд ямар иимэ гэртээ яагаад энээниие яадаг гээбта? Ну, тиигээд мүнөө харахада мүнхүү инфополе гэжэ хэлэхэдэ, тиимэ хуу ород хэлэн дээрэ болоно. Тиигээд үхибүүдтээ нэгэ буряад дуунуудые хотя бы заажа үгэхэм. Ямар дуунууд бииб, клибүүдые буулгаад лэ, хараад лэ, тагарагтай дуулдагбди. Доошоо буухадаа, юун, нюрган дээрэ абаад, «Чуулы һылы», нэгэ тэрэ дуугаа мэдэхэ. Тиигээд үхибүүдтээ мүнөө хадаа минии һанамжада ехэ гоё байна. Подросткууднай тэрэ залуу үеын буряад дуунуудые шагнадаг болоо, харахадамни. Ну, тэрэмнай ехэ һайн. Ну, тиигээд минии һанахада, сэсэрлигһээ эхилхэ һанаатай лэ даа. Нэгэ буряад хэлэнэй сэсэрлиг тайлагдаад, ехэ һайн байгаа. Тиигээд харахада хуу мультфильмүүд, передачанууд хуу ород хэлэн дээрэ байна. Ну, үхибүүднай тиимэ. Тиигээд хотя бы нэгэ буряад дуунуудые шагнаад, ну, гэртээ хөөрэлдэдэгбди нэгэ заа. Но буряад хэлэнэй хэшээлнүүд бии, 21-дэхи гимназида хоёр ехэ басагаднай һурадаг, тэрэ буряад хэшээл, ну, ехэ намда дурадхахада буряад хэшээлнүүд олон, ну, олоно гэжэ би һанадагб, тэрэмнай, ну, һайн гэжэ би һананам. За, Арюна, иигээд Баярмнай иимэ мэдээжэ буряадтай хүн байна, энэ бүхы хэмжээ ябуулгануудта ябана, гэртээ магад ходо байдаггүй, ото ажалаараа, иимэ байхадань хүндэ гү? Хүндэ бэшэ. Абаяа бүхы үхибүүдээрээ дэмжэжэ байдагбди, туһалжа. Но бэрхэл даа, абамнай. Ну, гансашье, ну, иигээд туһалдаггүй, бидэ Арюнатай нааданай Сагаалганай ехэ тоглолто мүрысөөн ФСК соо хамта сценэ дээрэ гараад, провели, можно сказать. Тиигээд Нажарта День семьи, любви и верности гээд байха. Тэндэ хамта хабаадалсаһамди, тэрэ концерт тоглолто Буряадай опера болон баледэй театр соо хамта үнгэргөөбди. Тиигээд бидэнэй, намда үсөөд, тиигээд тэрэ концертэй һүүлээр: «Бэшэ, һамгандаа энэ хүр хэлүүлдэггүй». Я говорю, бишни яараад, наоборот, һамгаяа хүнмэрэн жаа болгохо гээд ороод, тэрэ текстээ ту-ту-ту-ту-ту. Минии хэлэһэн юумые уншажа байгаа. Би шагнаад харанаб. Энэ минии юундэ үгэнүүдые уншажа байна. За, тиигээд мүн байгаад харааб. Нюдэн соонь гэртээ хөөрэлдэхэнь тиигээд бэшэ байгаа гү? Ну, тиигээд минии танилнууд һуугаа һэн тэндэ: «Үгы, ши даа шашаа даа шашаа, шашаа даа шашаа. Һамгандаа хүр даа хүр». Би мүн гоёор байгаад. Тиигээд юумэ хэлээ. Баяраа мүн гоёожо байгаад. Ой, ехээр тэрэ сценарий тэрэ юумэ үгэнэ һэм, тиигээд, ну, үгэнүүд ехэ олон, тэрэниие түрүүн сценэ дээрэ гараад, ганса тэрэ сценарияа уншаха һэм ши гээд гараад. Тэрэниие түрүүн харахаш, яахаш, нэгэ шээжэлдэхэш, тэрэниие юун тухай хэлэнэш, өөрынгөө үгөөрөө хэлэхэш тэрэниие. Тиигээд Арюна тэрэ ехэ тэрэ Сагаалганай концерт тоглолтодо сценарийнь гурба-дүрбэ дахин ондоо болоо һэн. Түрүүн нэгэ сценарий үгэһэн, тэрэ үгэнүүдээ шээжэлдэжэ, иигээд хоюулаа эндэ кухня соо юумэ бэлдэжэ, шээжэлдэжэ байгаабди. Тиигээд нэгэ хоёр үдэр болоод, сценарий ондоо үгэнүүдые үгэнэ. За, Арюна гэнэ, болит, тэрэ үгэнүүдшни болохо, сценарий ерэбэ. Тэрэниие уншаба. Тиигээд нэгэ, тиигээд Сагаалганай урда, тиигээд опять шэнэ, опять сценарий. Тэрэ үгэнүүдээ болит, ондоо ерэбэ гээд. Ну, тиигээд тэндэ бэлдээ һэмди. Хоюулаа тиигээд, иигээд гарахабди, иигээд хэлэхэш, иигээд яахаш, тиигээд тэрэниие, ну, тиигээд бэлдэнэ һэмши. Гараад, ганса иигээд сценэ дээрэ гараад уншаха һэмши гээд. Да, тиимэ даа. Хараад. Гэртээ хадаа, гэртээ гээд хади нүхэр, һамган үбгэн хоёр байнат, тайзан дээрэ хоюулаа гараад ажаллажа байхада ямар байна гээшэб? Ну, тиигээд һонирхолтой байгаа. Новый опыт. Тиигээд һамгаяа дэмжэжэ, тоже поддержка хэжэ, намайгаа тоже поддержка хэжэ, тиигээд намда зонёо һэм, Год семьи, любви, верности байгаа 24 жэлдэ. Тиигээд Баяр һамгантайгаа гаража шадаха гүш?» Ну, тиигээд Арюуна һурахадамни, түрүүн үгы, үгы гэжэ хэлээ. «Шутишь, что ли, шутишь?» А би уже Арюуна һураагаа, конечно, выйдем. Арюунда потом просто перед фактом поставил. Так, тиихэдэ тоглолто болохо, тэндэ гарахабди, буряад дэгэлээ үмдэхэш, энэ сценарий наа. Бэлдэжэ гээд. Тиигээд Арюуна: «Ну ладно, тиихэбди», — гэжэ хэлээгүй. Тиихэбди. Зэ. Тиигээд мүнөө энэ ерэхэ байһан 2026 ондо ямар урда түсэбүүдые, гэр бүлэдөө, ажалдаа ямар түсэбүүдые табинабта? Ну, тиигээд эгээ түрүүшын манай түсэб гэхэдэ, ехэ басагамнай 11-дэхиин болохо. Тэрэнээ һургуулияа һайнаар дүүргээд, дээдын һургуулида орохо. Тиигээд, ну, үхибүүднай хуу һайн байха гээд, тиигээд өөрынгөө нэгэ үшөө түсэбүүд бии, ну, гэр бариха һанаатайбди тэндээ. Тиигээд, ну, өөрынгөө ажалаар һайнаар тоже ябаха, тиигээд һамганайнгаа нэгэ ажал тоже, ну, һургуулимнай дээшээ, дээшээ бодожо ябаха гэжэ, ну, шэнэ юумэндэ һураха хэрэгтэй. Үхибүүдээ һайнаар тоже, курс, нажартаар гансашье амаралтада гараагүй, иишээ тиишээ ябахань. Ну, тиигээд нютагаа ошохо, Байгал доро ошохо, үхибүүдтэйгээ больше времени проводить гэжэ хэлэхэдэ, 11-дэхиин болоод, һүүлдэ гэрһээ гараха уже, ехэ басаган болохо. Тиигээд басагатайгаа ябаха. Тиигээд, ну, бүхы хэлэхэдэ, ну, түсэбүүд табяатай. Тиигээд, ну, тэрэниие болохын түлөө хүдэлхэ хэрэгтэй. Тиигээд, ну, би тиижэ һананаб. Зэ, тиигээд манай харагшадта энэ шэнэ жэлдэ юу үреэхэ байнабта? Ну, тиигээд бүхы буряад арад зондоо шэнэ ерэһэн шэнэ жэлээр амаршалаад, бүхы дэлхэйн һайниие хүсөөд лэ, тиигээд түрүүн өөрынгөө хани нүхэрөө дурые ологты, үхибүүдгүй хүн зон үхибүүдтэй бологты, буряадууднай олон боложо байг гэжэ хүсэхэ болоноб. Бүхы һанаһан юумэнтнай бүтэг энэ ерэһэн жэлдэ. Элүүр энхые хүсэнэб, жаргалые хүсэнэб. Зэ, тиигээд баһа харагшадтамнай иимэ дуулдаг зонходотнай нэгэ дуу бэлэглыт гэжэ хэлэхэ байнаб. Ну, тиигээд танай Буряад ТВ манай гэр бүлэдэ ерэһэндэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд үхибүүдтэ бүхы зорюулжа, бүхы хүнүүдэй наһанай уялга үхибүүд гэжэ би һананаб. Тиигээд өөрынгөө уг гарбалаа саашань дэмжэхэ гэжэ, тиигээд буряадтамнай ехэ һайхан дуун бии үхибүүдтэ, үхибүүд тухай, манай мэдээжэ нютагай дуушан Михаил Гомбоевич Елбонов тэрэ дуулаһан «Үлзы хөөрхэнүүд» гэжэ нэгэ бадаг. Үбсүү шарахан хара сэхэ, үргэн дэлхэйн шэмэглээ, үлзы жаахан хүүгэднай үбгэрхэ сагай жаргалнай. Үбгэрхэ сагай жаргалнай. Оо, ямар гоё гээшэб даа. Зэ, энэ һайхан аялга дээрэ дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ болохонь. Таанадта ехэ баяртай байнабди иимэ һайнаар манда угтаһандатнай. Шэнэ жэлдэ гэр бүлэдэтнай ехэ амжалтануудые хүсэнэбди, амгалан байдал, элүүр энхэ, бүхы дэлхэйн һайн һайханиие эдлэжэ ябыт даа. Баярлаа. Арбан сагаан хургыеш адхад дурам бурьялаа, алан зүрхыеш хайдар дүүхэ ургалаа. Гохон хатан дангина гоёшхожо нэрлэнхэй, юрын даруу зангые юунһээшье ехээр сэгнэнхэй. Юрын даруу зангые юунһээшье ехээр сэгнэнхэй.